Hola, hoy aprenderemos el sonido v, v, v. Venado, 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 venado. Van. Esta es una van. Van, van. Oh, vaca. Esta es una vaca, vaca. Mu, vaca, vaca. Vaso, vaso. Este es un vaso, vaso, vaso. Vino, vino, vino. 2 botellas de vino, vino. Muy bien, muy bien. ¿Y cuál es el vaso? Vaso, vaso, vaso. Muy bien, este es un vaso, vaso, vaso. Y la vaca, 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 vaca. Esta es la vaca, vaca, vaca. Y el venado, venado, venado. Este, muy bien, este es un venado, venado, venado. Y el vino, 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 muy bien. Este es el vino, vino, vino. Y la van, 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 van. Sí, esta es una van, van, van. Muy bien. ¿Y qué es esto? ¿Qué es esto? Venado. Muy bien, venado. ¿Y qué es esto? Vaca. Vaca, muy bien. Es una vaca. ¿Y esto? Vino. Vino, muy bien. Vino. ¿Y este? Es una van. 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 ¿Y este? ¿Qué es este? Un vaso. Vaso, vaso. Muy bien, es un vaso. Muy bien. Hoy hemos aprendido el sonido v, v. Chao, nos vemos en la próxima.